Ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Ен чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен 20 регион йышне кӗнӗ. Ҫакӑншӑн вӑл 968 миллион та 686 пин тенкӗ тивӗҫнӗ. Пӗтӗмлетӳ рейтингӗнче пӗрремӗш вырӑнтан пуҫласа 50-мӗш вырӑна тухнисене ҫеҫ пулӑшу тивнӗ. Вӗсен хушшинче 45 миллиард тенкӗ пайланӑ. Чӑваш Ен 17-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Регионсенчи влаҫ органӗсене 15 енпе хакланӑ. Халӑх валли пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрленине, вак тата вӑтам бизнес вӑй илсе пынине, ҫынсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернине, экологи, вӗрентӳ тата ытти тытӑмри ҫитӗнӳсене шута илнӗ. Ҫавӑн пекех халӑх республика ертӳҫине шаннине те кӑтартӑва витӗм кӳнӗ.